Komandu Jerál Munisípiu Dili atribui ona karta notifikasaun ba líder arte marsiais no arte rituais semana kotuk hodi kontrola membru sira ne'ebé envolve an iha krime. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa informa ida-ne'e ba jornalista sira iha Komandu Polísia Munisípiu Dili, tersa-feira, loron 8, fulan Fevereiru, tinan 2022. Loos duni iha kazu ikus-ikus ne'e, kazu sira akontese ne'e, konfrontu sira ne'e sempre envolve grupu arte marsiais ou grupu arte rituais sira. Komandu Jerál iha semana kotuk halo ona xamada ba iha lideransa hosi grupu arte marsiais balu ho tan arte rituais sira, para atu nune'e husu sira-nia apoiu, atu kontrola mós sira-nia pesoál sira, hodi labele envolve an iha krime. Ne'e maka medida ne'ebé maka Komandu Jerál halo ona. I Komandante Munisípiu Dili hateten, aleinde notifikasaun ba líder arte marsiais, PNTL mós identifika ona membru balun husi arte marsiais no arte rituais. Komandu Polísia Munisípiu Dili sei halo enkontru ho líder komunitáriu sira husi postu administrativu Dom Aleixo, Vera Cruz, Cristo Rei, Metinaro no Nai Feto, hodi ajuda polísia hamenus aktu krime. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.